Pár slov k zápasu, síce ste prehrali o rozdielom triedy, za góly zrejme brankára nebude viniť ani váš tréner, ale ja sa opýtam, ty si získal sympatie aj domáceho publika, ako to robíš? Tak ja myslím, že futbal je pro diváky a Trnava dneska byla jasne lepší než my, vyhráli zaslouženě a diváci jsou tady perfektní, tak proč jim neříct čau? Mějte se.